Aijja añí uggwá báiyolla ere muháte hoiyum, Rohingya koumor bútore bái, ei kessú TikTok or mazé nizor personal hotálla buli fura koumore, fura Rohingya koumore gali gulac loiyóre hotábattá hoiyé. Onora báiyainde fúnile buzí fariba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijjar tarík óilde 22 tarík, mac óilde 4 mac, 2026. Tóile aijja hotá hoiyum de, añí uggwá báiyolla ere beca beci muháte hoiyum. Zoruriya bái, bái ibare añáttu kessú hotá hoó forer. Onora báiyainde bái ibar hotár mazé añí kessú juab diyum, ar kessú bái ibare buzáiyum. Toi onora báiyainde zedún niki añár viewer ókkol asó, beggúne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó Rohingya zati báiyain bóinain, gom asó né? Alhamdulillah, añí gom así, añí tuáñrar bái Anuar. Añí TikTok miktok gorái félai dilam, añára Amerikattú, Kanadattú, Bangladecor kemottu, Malaysiattú. Egana guccí báiyainde hoór hísabe TikTok gorá félai dilam. TikTok uddá no goijjum, ibá ahéri last TikTok e añára. Aijja añí tuáñrar hañsé ekkán meherbani gorí video aiccí, fúnito mone hoilé fúniba, share goitto mone hoilé share goríba. Ze fuaye Malaysia Kuala Lumpur ttu ARSA re dile, dile uddá jane kurbani esa. Ze fuaye mac ki mac ARSA r guruf or modde thiañ de, galo hoódde no, añí ze guruf ot thiañ di tará añár video ibá fúner sar. Mac ki mac ARSA r guruf or modde thiañ di. Ekkán mac bar no zaibo, mani zaá deri añí hoitám kala, añí de foicá ola no, añí ze zettoran di fari hettoran. Mac ki mac thiañ di. Fua ibár uggwá bóin asé de Bangladesh camp, camp 7 or modde. Toi hítara duanor sombonde yián to ar uggwá dhahe manúic loi matamati óiye, haçahaçi no, kúnakuni no, guli maramari no, allar lari no, muke matamati óiye de. Matamati óiye ar añár bóin jamai loi ziba niki matamati óiye, manúic óiye de kemor. Íte ARSA goré. Toi dinot zehón matamati óiye, íte de ARSA, íte laitte ARSA r game aní, firis báñgi félaiye, wallpaper line haçi félaiye, line báñgi félaiye, duanor mal tal loiye. Duan nanot becittú beci mal óiye hoilé 2, 4, 5 lak thiañ mal dóro na. Duwa firis noóile 2 lak thiañ, ekká tikká noóile wallpaper óile 5, 6 lak thiañ, 7 lak thiañ dóro. Toi manúic haré goré de hoiba noni, ze maincé uggwá kúni goijjé, dhahati goijjé, Allah ze zoñra diyé, kum maijjé, manúic ibáre rep goró na. Muke muke matamati óiye ar. Tuáñra raitta ARSA r game ókkole zai, añár bóinor duan nan báñgi felor, firis báñgi felor, wallpaper line nan haçi felor, taráre zaiyóre gura fuain aindóre maror. Toi tuáñrare ARSA r añí etodin baade hoi faijjí de ARSA uggwá duniyar modde beci dhoóñr terrorist. ARSA terrorist, ARSA terrorist. ARSA hoódde híinore añára dile jane thiañ diyóre kurbani goijjí de, dile jane añárar guruf or hotá ókkol Rohingya báiyainde fúnibolla hoiyé de. ARSA hoódde híinore etó terrorist, ar duniyar modde dó nái ARSA r dilla terrorist. Kiyá hoibar nái? Tuáñra ARSA goijjó de kiyólla, mane bafor dinna ducmon maribólla, gar bol daháibolla, fohór goríbolla, hone kiyólla ekká matamati óiye. Tuáñra game thiya zaiyóre hítare mariba, dóriba, thiañ foicá hári loiba, gunári loiba, enolla. Mamala hoçé hoiyé de camp 7 or modde. Kutupalong camp 7 ot. Tuáñrar bóinor sóiddilan de ARSA r loiyóre añár bóin jamai loi zibá maittos, lekin Malaysia asé de noó, añára báiyain Canada yó. Canada asé de noó, America yó. Tore endilla gorí suk háçiyóre saiyum diya, en goijjum diya, ya galo bútore goli bigái. Añár bóine duan gór besiyóre yiántu zoggói. No buzós? Tore endilla ARSA galo bútore golai gura gura gorí hoca hoca marim tore. Allaye hoito basai railé ya zendilla tottaza TikTok goijjí, tolla arebbar gorim TikTok tore mari baade. Tore zedin mari, edin fura foto daháile TikTok block ói zaibo, mani tore samanna gorí foto dahái di, fura duniyar Rohingyar lori wada. ARSA itare mariyóre arebbar TikTok daháiyum, ar age uggwá maijjílam. Maijjílam de hoddúr fusan olode. Theng Hali camp 13, block D3 modde, endilla goijjíl de tolla. ARSA r fuain diyóre zole ziyata marailám. Ya arebbar maraiyum de tor ARSA r bútottu azzon. Ya tore maraiyum cúndor gorí, buzí faijjó né? Hoçé maijjí dibo hoçé? Theng Hali camp 13, block D3 modde uggwá maijjílam de tottaza gorí. Mastor Nobisonor guruf e zai, heskáiyore maijjíl. Ekkuare mani mattor loi mari mari sáñsi félaiye. Endilla goijjíl de ya tore uggwá mariyum, buijjó né? Etolla hoódde tuáñrar ARSA zedún asó híinor mare bóinor uddá sudi añí. Buijjó né? Añí Malaysia Kuala Lumpur, añár nam Muhammad Anuar, suk hálaito mone hoilé fariba, maramari goitto mone hoilé fariba, fight goitto mone hoilé fariba. Fura ARSA r mar uddá sudi añí. Añí ARSA re support no gorí, ARSA r guruf ottu dá niyoli giyói háilla ratta. Kiyá, ze fuaye ARSA lla hañdi hañdi video goijjé, ze fuaye ARSA re dile zane kurbani goijjé, ze fuaye mac ki mac ARSA r gurubot thiañ diyé, e fua híbar bóinore endilla goijjé de. No buzó? Kintu hári no faribá, ARSA ezzonor dó hári no faribá Bangladecor kemot. Bekkúnore ek rosit baniyum. Buijjó né? Bekkúnore ek rosit baniyum. No buzó? Thiañ dile balot dá félai fare. Buijjó né? Tuáñra ARSA goijjó de kiyólla hoór né? Goribore zana goríbolla. Bafor dinna ducmon maribólla. Maar dinna ducmon maribólla. Matamati hoó de hítare zoñra dibolla. Tó tuáñra inolla ni ARSA goijjó de? Atalla na dec sára goijjó de ma suda ziyór boin. Tuáñra ARSA lla buli añárattú dec sára foijjé de, habosor búk mari, boiyokor búk mari, tuáñrar maar héça mari héça sudir boin. Tuáñra ARSA zedún asé, inor maar uddá sudi sudanir boin. Malaysiar modde ailé yó kélai faribá. Zattór Rohingya komiti óibo, president óibo, zattór óibo. Kalau you berani boleh try sama saya lawan. Oke? Ma suda ziyór boin. Na, nai. Tuáñrar ARSA r mare boinor uddá sudi ain. Tuáñrar ARSA r mar boinor sudi ain. Zedún ARSA goros. Oke, za, za. ARSA zedún asó, inor mare boinor uddá sudi ain. Buijjó né bazi? Tuáñrar ARSA r mare boinor uddá sudi, tuáñra óile ARSA r terrorist héça sudir boin. Cúkuriya bái, onora fúni faijjó, fúinno. Bái, añár nam Anuar buli hoór, Bangladecor muhajir kemot. Tóile eçé táke de Malaysia, Kuala Lumpur. Ehón táke de. Tóile bái, báiye, añí foila cúrur mazé onora Ruáingga báiyaindóre e hotágan hoiyóm de. Bái, báiye direct hondilla bol goríyore hotá hoódde. Mani endilla zodi maramari goríya táile, bokaboki goríya táile, muúntu aiyóre gorí faribá. Ítar hotá mozin don't care. Íte ek fúça dó care dó nogoré Ruáingga koumoré. Íte hoiyé de. Íte foila cúrut hoódde, aññí hoóde nohái noloi duk goríyore ARSA r gurufot accílam. Aññí onoráre kessú buzái diddi. ARSA r gurufot accílam, thiañ diyóre lalon falon goijjé mani íte. Aziya ARSA re support goijjíl de kiyólla, 10 zone siníbolla, Malaysiar mazé fiça no háibolla. Kiyá Malaysiar mazé to ARSA r muhálek honikka maitté hoilé, ítara noóile baijjete baijjete adá órai no gorí féle, ar noóile sul erai diye. Endilla goré. Ei inor dhore mani ARSA re support goijjé. Ar noóile hono fañs mone hoiyé de no ARSA re support goríbolla. Yá Anuar, tuiyó fúnis bái, ín toré hono gail didde no, toré ekkán dahái didde, kiyólla support goijjós de yián. Tor hotáttu aiccé de. Tóile tui nize hoódde aññí modot goijjí, modot hondilla gorí goré de. Allar rastar mazé honó ekkán modot goitté, Allar rastar mazé sódka goitté, den áte sódka goillé baáñ áte hoi no faribán. Allaré razi goríbolla goré de. Yar tui goijjós de, tui Bangladecor mazé zehón maçal gorí, kún goríyore aiccós, tui uggúa asami de tolla, tui uggúa asami de tolla, tui eçé ARSA re support goríyore tor zibon basaiyós, ó bái. Ek lomborot. Tui ar tor muké hoiyós de tui Bangladecor muhajir kemor mazé zibá niki mattur loi baijja baijja ere mari félaiyé, Senaullah hoó nam. Senaulláre baijja baijja mari félaiyo de tuáñra. Óine? Tóile eçé duwá asami dóra háiye, ar duwá asami aijjó foijjonto dóra no há, Senaullar asami. Eçé bútore dui ekzonore etodin baade lot faiyí. Cúkuriya yíano, Allaye bout din baade asami areggúa dóra, muúntu aní diyé. Yíanolla kúci óilam. Tóile endilla endilla aró bout manúic tuáñra Bangladecór kemor mazé endilla leptinor gañtot gólai diyo hoileyó tuáñra, kidnap goilleyó hoile tuáñra, íin goijjá aiccó. Tóile eçé Malaysiar zobinot aiyóre, bidecót aiyóre, tui ei íinore, íinor hono, íinor ulluk no uçé fán, yíanolla bóli ARSA re support goijjós. Tóile ARSA re support goijjós bála hotá. Tor zibonnán baiccé. Tui ijjot, tor ijjottán baiccé. Tóile endilla uggúa ijjot baiccé de, Allar rahámot asé de. Endilla partire, endilla tonzimore tui galali gorór, ar ARSA re support gorór de, iín beggúnor maáre sudor. Buijjós né Anuar? Tui ehón tor gaar uore zehón foijjé, kiyá tuáñrar bútor hók nái, ARSA r bútor hók asé. ARSA r bútor hók asé de yían tui eddúró malum gorí no farór de. Ó, añár boine, añár boinor zamaiye endilla nahók goijjé falla, yían tui taakid no gorós. Ek lombor. Taakid no gorór de tolla, ARSA r 14 guccír uddúa tui sudi félaiyós. Bála hotá. Tor boinottu, tor boin tara mamla óiye de yían mazé tui honó asós né? Nái. Ar kailiyó hoiyós. Nái. Tóile yían mamla hondilattú hondila óiye de, ar tore tor boine buzáiye de hondila óibo de, yíanor ekkán malumat gorá foittó falla tottú baiccó. Tui zendilla dhahaiti óibo, dhahaiti óibi ó, tottú tor ijjotoré rokká goittó mone hoilé, tore tui zodi gom óito mone hoilé, tottú yíanoré taakid gorá foittó falla, hók edde nahókore, ehón óile yían no gorós. Ar tor boinor duan yían hondilla gorí báinge de, kiyólla báinge de? Tor boinor eçé endilla gorí ítara Arkanottú moidanottú aiyóre, ARSA ye, ARSA hoó de íba moidanot. ARSA hoó de íba moidanottún aiyóre, keéngorí tor boinor duan báñgilo, tor boinor hóti goilló, hodún thiañ hóti goijjé de, tui hoiyós muke. Óine? Íin beggún ARSA re support goré de, ARSA lla muhábbot goré de, íine beggúne gunár dibo, beggúne no dile aññí diyum. Hotá buijjó né báico? Beggúne no dile aññí diyum. Tarforó tor boinore hondilla gorí zulum goijjé de yían, yían foto loiyóre, bidiyo loiyóre, ezzabittán añár personally añár bidiyo zodi fúno de zodi óile bái, hámaka añáre diyabi. Oinnai hondilla gorí goijjé de, kiyólla goijjé de, yíanoré taakid gorí, ar hone goijjé de, ARSA r íba uggúa sodosyo honnúa, hone goijjé de, hozone goijjé de, iín añár hañsé diyabi. Añár hañsé diyailé, yíanor bisar zodi social mediar mazé onorá zano fán, aññí zodi gorí no farí de zodi óile, aññí social mediar mazé onorár muúntu lenda gorí. Hók hók, nahók nahók. Zodi endilla sóiyi zodi oinnai goijjé de zodi óile, tóile yar baade zaiyóre hók edde nahók taakid no gorós, dam dam mukóttu aiyér de endilla gaar zure, gaar bole gali gulac gorí félaiyós. Gali gulac goillé hoddúrot za de yían tui aijjó no dehós falla, hoi no faros falla, yá muúntu ziyán niki thaim asé yá, thaim yíanor mazé tui hoi faribi dui ek dinor bútore. Sátta dui sáttar bútore tui hoi faribi. Añáttu hoó no foribó. Kiyá? Fura koumoré galali goijjó de. Yíanolla. Kosúri goijjé de ezzone. Ítare dóri, ítar address loi, ítar giya loiyóre. Mane, tui hoiyó né tui aró baijja baijja mari félaiyós. Ítare yó mone hoilé mari féla forok, haçi féla forok, ze goijjé tare. Mane, haçi féla foribó. Oinnai goijjé de ítara rai no faribó. ARSAr bútore kessú kessú manúic noiya noiya óite ehón óite loti. Beci manúic, becbák manúic nizor kessú personal personal hamolla bóli ARSAr muhábbot goré, ARSAr ham goré, power olla. Hotá buijjó né? ARSAre zenéki foñsaibólla. Iín basi basi, basi basi óre alok gorí, zeén néki gulaf fúlottún hosora zinis bair ói zaibou fán, atorottún bac homi zaibou fán, bac zinisor mazé ze ator dháli dile hámaka ekkana gorí atoror kúr gorí ók, bac íba fosi zaibou goi. Tóile yián endilla gorí óre, ehón endilla nelai félaibolla, nelai félaibolla, ARSAr bútore endilla kucíc félai nokkol soledde hoi faros. Tui aziya e tarikot endilla gorí ottisar gorí óre, fura ARSAre, ARSAre muhábbot goré de, iínore beggúnore galali goródde yián mohot tor dara no. Tore kessú maincé tore gula banaiyé de, beijjiti óile íte uggói, hotá fúnile íte fúnok goi, en hoiyóre tore kessú maincé iín gorá baiyé de. Honó tui honó goijjós de no. Kiyá? Tottún endilla immot no de, tui en gorí power gorí óre, social media mazé galali gorí óre, hotá hoibi de e manúic no de. Kiyólla? Tottú dak asé de tolla. Tui nize asami de tolla. Tui nizer muke tore asami hoó diba ari no fare. Tor nizor muke nize hoiyós de, endilla manúic ar bout, tor endilla manúic bout mari félaiye. Óine? Tui de ítare mari félaibi hámaka. Tottú mara no foribó, tor muntu, tor duniyai dehe fán. Endilla gorí, hondilla gorí óre sáza ókkol de de. Endilla félai, tui sinos fán, zanos fán, endilla félai, dehós fán, tore gorí diyum añára, Allar waste, tui zibá niki endilla oinnai goijjé, ítar foto só, ítar nam só, hon kemot táke de yián só, ar tor bóinore zulum goijjé de endilla oinnai goijjé de, duan fát báinge de, kiyólla báinge de, iín fura hákikot, Allar Rosul báfi óre, hók hók, hókke hókke, endilla gorí fura biodata loiyóre añár hañsé diyé asé. Aññí tor dil kúci ó fán, tor bóinor dil kúci ó fán, tor bóinor zamair dil kúci ó fán, endilla gorí óre. Aññí zodi gorí no fari de zodi óile, aññí social media mazé fura video sáte wada gorí de, aññí lenda duriyum. Añár nam Muhammod Shaker. Tóile aññí zeén gailor, eén gailor juab di. Abbar aziya tore dhoraiyóre honó no di de, eén no, tore endilla mukabela gorí de no. Tui ekkán eén hoiyé dua, ek tiya modot goillé, ek tiya modot goijjós de, yián lake cukuriya. Ekkana gorí óile, tui asami óileyo, tui kúni óileyo, tui ek tiya modot goijjós de, yiánor muhábbote, ARSAr muhábbot saite, yiánor muhábbote tore mohor giyan gorí. Mohor, tui ze tiya modot goijjós, e tiya iín añára ki ene ek kaiyot furai félaiyi. Ek kaiyot, kaiyot gom mazé. Honó dahái dite no, uoror Allar hane no fúnok. Beggún ziyán goijjí, yián Allaré razi goríbolla goijjí de, ar ekzonore daháibolla no. Te yiánolla bóli, aññí tore e hotáganor mazé aiyí de, tottú hámaka añár video yián fúniyóre, tui zodi añáre iín zodi edde sani di no faros de zodi óile, tor mukór juab aññí diyum de, tui loiyóre aññí loiyóre muke muke zendilla niki bazi, endilla bazi faribum, incállah. Honó muckil no óibo. Ar tor hálot hoddúrottún hoddúr hondilla óibo de, yiáno incállah iín aññí gorí faribum. Hotá buijjó né bái sób? Hámaka tottún iín hók hók, iín address ókkol, fura hákikot ókkol añáre aní diya foribó. Aññí acá gorí de Anuar bái, tui eddúr tuli buzí faijjós. Zodi video yíanot buzí no faros de zodi óile, video yíanor forottún arekkán lamibo tolla. Acá gorí tui buzí faijjós. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yían Allah beca beci cukuriya. Ar montú neye neye video ókkol saité mone óile añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.